Nyob zoo os, nyob zoo hnub tshiab rau kuv cov phooj cov ywg nyob saum huab saum cua no na. Hnub no ces yuav los ua nqaij ntses hav dej rau peb noj na. Nag hmo kuv tus me txiv tsev thiab cov dab laug thiab yawm yij lawv ob peb leeg lawv kuj mus yos si ces tau ib nyuag qho no lawv muab coj los sib faib ib leeg tau ib nyuag qho me ntsis thiab, tau ob peb lub nyuag qwj thiab ces kuv yuav muab coj los ua rau peb sawv daws noj tshais na. Ntses tha mab xaj, ntses hav dej loj na. Nej sawv daws ho los koom kuv thiab os, los koom kuv peb sawv daws ua noj ua ke na. Peb ua noj ua ke noj nqaij ntses tha mab xaj, ntses hav zoov ua ke na. Hnub no ces kuv yuav muab cov no coj los ua rau peb cov niam txiv tub noj thiab kuv txiv thiab kuv tus dab laug nkawd kuj tuaj saib wb thiab na. Kuv txiv muaj mob ces nkawd kuj coj tuaj, wb muab tshuaj ces nkawd tuaj saib wb thiab ces muab coj los ua rau peb noj. Ntses tha mab xaj na. Tus dab laug thiab tus yawm yij thiab tus noob xais thiab kuv tus txiv tsev lawv sawv daws pais yos los na, pais yos si los laib ib co ntses no ntxim qab kawg li na, ntses tha mab xaj na. Cov tus tom no tawm tawm yuav khiav. Pas laj nws yog tau cov teb chaws loj cov npab loj koj txuas no. Cov loj zog tseem muab coj los hlais pw los es. Nqa hlo koj lub xov tooj coj xaj ntawd ces rov qab mus pw na. Noj xov tooj thiab koj niam ne. Khoom noj kuv khwv khwv ho kuv kuj laib ntau tsawv thiab ib leeg ib qho. Kom noj ib pluag thiab. Pas nais thiab pas ni qab. Ho muaj cov me ntses loj na, dav dav tus pas caj no tuaj hwj txwv ntev ntev li pas dub. Tuaj hwj txwv li pas dub. Cov pas tej na, tab sis mas thais lawv tias hu ntses ntev, ntev ntev, tuaj muaj ntses ntev. Noj thab qab, koj muab hau tau zoo li cov mov es mov kuam, hais mov kuam noj muag muag li ntawd, ntses na. Muab ci, ci noj qab zog, noj tau zog. Ci thiab koj muab ua ntawd, ua tab tom los sib faib. Ob nplog hais li, ok, ci hau ke tau mas das noj tau thiab. Ntses ces tias los cov ntau dhau noj ces qab. Cov ntau ces muab nws, kuv kom quav ces muab coj los tuav xiab ces tuav ua li kuv kom txob. Zoo na, yuav los ua qwj rau peb noj na. Tag kis no ces yuav los ua qwj thiab ua nqaij ntses hav dej peb noj na. Tag kis no ces yuav los muab cov no ua rau peb noj na. Tab tom los tsoo cov qwj no, tab tom los tsoo cov qwj no ces yuav muab coj los ua rau peb noj thiab yuav ua qhov ntses ntawm no thiab na. Ib co ntxim qab xwb nkaus li na cov no na. Cov no yog es ntses hav dej loj na, ntses dej loj, ntses tha mas xaj xwb na. Tshaib tab tom los tsoo cov qwj no thiab, tsoo cov qwj no ib ntsis yuav muab ua peb noj thiab ces tseem los paj cov no ua na. Tag kis no ces peb noj cov no. Nej sawv daws ho caum peb thiab na, caum peb los peb ua, los peb noj ua ke na. Nrog peb noj tshais na, tag kis no ces muab cov nqaij ntses thiab cov qwj coj los ua li no peb noj. Cov no ces yog qwj xyaw ntsuag qaub, ho cov ntawm no ces yog ntses na. Ob tais tais ntawm no ces yog kuv txiv tais, kuv txiv muaj muaj mob ces kuv txiv noj no ho peb nyiam rau ub rau no ces peb ua ib tais li no na. Ces tag kis no peb sawv daws kuj noj li no, los nrog peb noj tshais na. Ntawm no yog kuv txiv na, kuv txiv mob mob, hais tias mob mob tsib thiab mob raum thiab no ces tuaj ntawm no tuaj wb muab tshuaj thiab na. Tshuaj rau kuv txiv thiab ces kuv txiv nkawd nyuam qhuav tuaj noj hmo. No yog kuv tus dab laug na, tus dab laug. Lawv muab yub tib si coj mus tso ces hnub ces nrog peb noj tshais na. Yog tus ua ces nws yuav 60 percent. Nrog peb noj tshais os. Tag kis no ces peb noj qwj thiab noj ntses thiab na. Vim tau tias tsob ntoo ntawd yog muag tau li 1 lab ces lawv yuav caum peb los noj ua ke na.